Defeza husi arguidu membru polísia na'in-tolu husu deputadu iha Parlamentu Nasionál atu konsulta ho lei molok ko'alia kona-ba kazu José Bernardo. Iha loron hirak liubá, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boraluli, lamenta ho kazu membru polísia na'in-tolu ne'ebé mak tribunál absolve tanba faktus la prova. Tuir deputadu ne'e, faktus prova ka la prova, polísia ne'ebé iha momentu ne'ebá hein José Bernardo iha sela ne'e tenke responsabiliza. Nune'e deputadu ne'e husu advogadu husi matebian no família sira atu buka faktus foun hodi halo rejulgamentu ba kazu ne'e. Deklarasaun ne'e defeza husi arguidu membru polísia na'in-tolu ho inisiál TD, CPE, TV no AAM, husu ba deputadu sira atu konsulta ho lei molok fó sai deklarasaun tanba iha momentu ne'ebá membru polísia sira halo atuasaun ba kazu ne'e tuir prosedimentu legál. Foin daudauk ne'e, na'in deputadu sira halo komentáriu, dala ruma ne'e prosesu ida la'o keta, na'in deputadu sira fó komentáriu ba desizaun ne'e, keta fila fali. Maibé ha'u hakarak atu dehan dehan katak prosesu ida ne'e, tribunál absolve arguidu na'in-tolu ne'e, tanba Ministériu Públiku mai ho krime sekuestru, la'ós krime omisídiu ida. Mezmu krime sekuestru ne'e mak rezulta ema mate, maibé kuandu krime sekuestru ne'e mak tribunál absolve ona, signifika problema la iha. Tanba saida mak ha'u bele dehan katak absolve arguidu na'in-tolu ne'e? Primeiru, arguidu na'in-tolu ne'e hala'o orden ne'e tuir ita-nia Kódigu Prosesu Penál ne'ebé mak ko'alia. Liuliu artigu 52, 53 ko'alia fó podér másimu ba polísia para atu bele halo identifikasaun. Primeiru, kona-ba arguidu José Bernardo. Kona arguidu José Bernardo, kuandu polísia bá foti, nia antes nia halo tiha problema ona. I nia halo problema, nia rezulta tan matebian mate. Señór Gaudêncio. Gaudêncio mate, depois kuandu nia mate ona, mak nia biin bá keixa, hato'o keixa iha polísia. Ó bazeia ba ida-ne'e, polísia hetan orientasaun hodi tun bá foti vítima ida José Bernardo. Foti vítima José Bernardo ne'e dentro lei fó dalan, dentro de 12 horas de tempo atu halo identifikasaun. Maibé to'o seidauk to'o 12 horas de tempo laran, matebian ne'e tara an tiha ona. Maibé ha'u la ko'alia kona-ba nia mate, ha'u la ko'alia kona-ba nia tara an. Tanba krime ida mai tribunál, Ministériu Públiku mai ne'e ko'alia kona-ba krime sekuestru. Tanba ida-ne'e mak na'in sira, ho MCL seluk, hakarak halo komentáriu ba prosesu ida-ne'e, presiza a par ida prosesu ida-ne'e mak bele fó komentáriu. Se lae, ita komentáriu ne'e, orsida halai ketak, prosesu ketak, ita halo ita-nia opiniaun, komentáriu ne'e ketak fali. Antes ne'e, asistente Ministériu Públiku husi matebian José Bernardo mós lamenta ho desizaun tribunál ne'e. Nune'e nia parte sei hatama fali rekursu ba tribunál hodi kontinua kazu ne'e. Antes ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu membru PNTL na'in-tolu ba krime sekuestru ho pena prizaun tinan 5. Maibé faktus la provadu, nune'e tribunál deside hodi absolve totál membru polísia na'in-tolu. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.